Net se oli parahim keza. Minä olin Lebul Kaskezes. Kaskez om vanh vepsläine külä. Se seizub Ani äänižen järven randal. Necis küläs eläb hüvä rahvas. Äjad ristitud tahtuiba tulda tänna. Täga om minun kodima. Minä navidim uvta täga. Sit om minun mama, sit om järv, paštab peiväine, sit om minun kodima. Minäki lujas navidin Kaskezed. Ümri om vanhoid pertid, vihand mets, levidoid pöudoid da čoma londus. Kuverz kerded olin Kaskezes, täga kaikin aigan paštab päiväine. Harvoin konz vihmub. No eske vihmsä tegib Kaskezed vaiše čomemba. Kezal, koz sügüzal tuled kezä tänna. Rodnäs olen siidä. Metsä kävelen, peräšši rõbalkale. No i obadki kerädän da kaikki. No midä tähendab, täga om svežij vozduh kaiken. Rahvanke eräšši konz pagižan da. No parem mii lidnäs om. Om teduid, miše Kaskez posad ezmäižen kerdan johtutadi hiläz 500 vod tagaza. Sanotas, miše Kaskezes oli äi peinid derenoid. Nügüd om vaiše sulak da kaskez. Rahvast ei ole äi, no kuti endä kaik radaba mal, niken ei ištu azjata. Ведь rugiš semenzihe, da nižu, da kagr, da kaik, kaik, kaik ведь oli. Kolhozan aigan, no da i sovhozan aigan ezmäks kaik oli neca. No edal ведь kaik utte düväd, hernah semetihe, ведь kaik. Minä iče olen kävunu, rahnu rugihendä. Kaskez külän eläd pidäba kodiživotoid. Küläs voib kundolta, kud mönguba lehmäd, kakataba kanad, launuba kukoid da röhkiba porshad. Minä olen ozakas, miše nägin niid kaikid. Radan больше manke. Polю, сажу, ištutan. Kaik, kaik sijäd tegen. Потому что мама с 10 лет уже opins niitä, i necen kävelimdö heinäntegole за 5 километров. Kaskezlaižed mužikad oma čomad kalanikad. Hö lähteba järvele venehil. A konz küpsneba marjad da kazvataba sened, hö rigehtiba metsha. Susedad pagižeba toine toiženke ičemoi kelil. Kaik eläjad pidäba muštos ezitatuid ičezi külän istorijad. Hö oma üliväd, miše oma vepsläižed. Angelina Čirkova, Arina Kozük, Kaskez, Äänižrajon, Karjala.